Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov hlub thiab muaj tshua txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog peb yam uas peb yuav tsum tau paub, yog ib hnub twg koj dhau ua ib tug neeg muaj nyiaj tsim txiaj lawm, koj yuav tsum tau siv tej zoo li no na. Yam thib ib na, yog tswj peb tus kheej. Yog hais tias peb tswj tsis tau peb tus kheej, xws li peb siv nyiaj raws li peb lub siab nyiam, raws peb lub siab xav, peb ua hauj lwm tsis muaj chaw ruaj, ces peb tej nyiaj los nws yeej yuav txawj tag zoo li dej ntws na. Yog li ntawd koj yuav tsum paub hais tias thaum yus muaj nyiaj lawm los koj yuav tsum txawj txuag nyiaj, tswj kev siv nyiaj thiab ua raws koj lub peev xwm. Vim yog rau qhov muaj ntau zaus ntau tus peb ua neej nyob mas thaum peb tseem txom nyem, mas yus xav tias yus muaj nyiaj lawm mas yus yuav txuag nyiaj npaum ub npaum no thiab, tiam sis thaum koj muaj nyiaj kiag tsis zoo li ntawd lawm. Koj cia li muab nyiaj siv ua luam thuam ib pliag koj thiaj rov qab txom nyem dua. Qhov thib ob, yog paub qhov nyiaj ua hauj lwm li cas na. Yog hais tias peb tsis yog tus uas ua hauj lwm xwb, es peb nyob nyob cia li tau nyiaj ces peb tsis paub tias nyiaj los li cas. Es yog nyob nyob ib hnub twg koj cia li khwv nyiaj li cas los koj cia li tau, lossis koj tsim los koj cia li muaj ib thooj nyiaj na, koj yuav npaum li has li cas koj yuav li cas na. Tab sis yog koj yuav tsum paub kawm txog hais tias nyiaj no nws los qhov twg los, thiab yog ua cas cov nyiaj no nws nyob nyob yus cia li muaj na. Tej zaum mas nws kuj los raj npas phab npus lub los yog yus niam yus txiv na yom, luag yeej txwm muaj nyiaj ces koj thiaj cia li tau na. Piv txwv kev khaws nyiaj, kev nqis peev ua hauj lwm mas kuj ib yam nkaus. Koj yuav tsum paub hais tias tes nyiaj no nws los tsis yooj yim, koj yuav tsum paub txuag thiab na. Qhov thib peb, yog muaj lub hom phiaj thiab kev npaj. Tseeb tiag lawm yog peb tsis muaj hom phiaj peb tsis npaj tseg, zoo nkaus li ib hnab mov uas txawm koj yuav muaj ib hnab mov lawm los xij, koj noj yeej txawj tag. Yuav ua li cas kom hnab mov ntawd thiaj li tsis txawj tag? Txawm tas no los xij koj yeej yuav tsum npaj tau ib qho mus yuav dua ib hnab tshiab los txawb qhov qub. Ntawm no yog qhov tseeb uas peb leej twg los yeej khiav tsis dhau. Yog tsis muaj qhov npaj, yog peb tsis muaj hom phiaj, ces peb siv peb tej nyiaj ib ntus mus yeej txawj tag. Peb Hmoob thiaj muaj ib lo lus hais tias, muaj nyiaj txiag los tsis npaum tus muaj zoo tswv yim no na. Yog li ntawd peb yuav tsum tau paub hais tias yam dab tsi yog yam tseem ceeb thiab peb yuav tau siv los rau lub sij hawm tam sim no, es koj yuav siv li cas thiaj raug na. Ntawm no kuj yog kuv txoj kev xav thiab faib rau peb sawv daws xwb. Yog koj xav txawv ntawm no koj xam maj comment tuaj rau zaj hauv qab no, kuv muaj sij hawm kuv mam los teb rau koj, thiab peb tuaj yeem sib pauv tau txoj kev paub los ntawm peb txhua leej txhua tus.